Nyoe nyang buka-buka tau. Nyoe ka grup. Grup. Grup para jomblo. Para jomblo. Para jomblo nyoe, nyoe ka nyoe tukang kalian tu, nyoe nyang nyoe update status. Update status nyoe sekitar 15 juta. Ha, kita nyoe kilo kau bagi. Nyoe nyoe kan. Man keu ureueng mat HP nyang tu. Ureueng mat HP. Nyan pada nyang, nyan bang. Empat, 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 mat HP. Tu. Mat HP 15 juta kau ni. Sibileung lé ya, kadang leher bai ya. Dia dah bahas, dia dah bahas. Alah, ya bah ro, ya. Ya bah ro gam kurap. Ha. Nyoe tukang. Nyan padum ma sibileung lé sigoe. Nyoe 15 juta. Engka bileung tari pada. Nyoe 15. Nyoe 60. Nyoe 19. Nyoe 40. Ha. Jadi, nyoe awak nyoe sering cuma sering kadang-kadang tok nyang duk meh. Tadi. Nyoe kadang-kadang tok kan. Kan bos jih bukan seperti itu. Ata mat HP teuh roh peugah nyoe. Dia punya. Ata mat HP teuh nak. Ata mat HP nyoe. Dia punya, nyoe perlu nyoe, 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 nyoe. Berarti dia cok yang mat HP tu. Menunggu ni. Ayo, betul lu kok balik lu. Jadi, pada malam hari ini kita membagikan uang untuk admin grup, admin grup Playboy. Ha. Para jomblo ya. Jadi, nyoe untuk admin. Nyoe untuk admin. Ya. Nyoe nyang sering kadang-kadang tau. Nyoe nyang sering komentar. Nyoe nyang update status, ha, banyak nyoe. Nyoe nyang, nyoe sekitar 15 juta tu nyoe leubeh. Nyoe leubeh. Makanya kepada netizen semua, harap kepada netizen semua. Tiga tik lé, tiga tik, tiga tik lé. Bersering-seringlah upload status. Ha, jadi yang kayak gini ni. Nyoe sering upload status. Empat yang mat HP. Cok tik lé. Mat HP. Ya. Nyoe untuk kok. Nyoe kok kameramen. Nyoe kok kameramen tu lebih. Ya, pada malam hari ini, sebagai Bapak anggota dewan, Pak Alfan Al-Farisi membagikan uang untuk netizen yang suka-suka komen, sering upload status, sering share dan subscribe. Nah, jangan lupa like and share, oke?